Hai, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Indiming da·alde anga na·simangna angni noko asonggipa tarianirangko mesokatna am·engamo. Na·simang niangbo video-ko, indiming na·simang ma·sirangbomo. Anga ia noko asongna tarigiparangko maikai taria. Na·simangba indin tarie ra·na man·gen, indiming simple-omo, mamungko nangja. Ia asonggiparangko tarinade, indiming atte aro koratongon ong·aiamo. Iako taria anga, aro iakoba taria anga, aro indiming haiwa nokchi donggipakoba angan tariamo, ia gimikko anga taria an·tang. Na·simangna iako anga explain ka·anggen, da·al aro name dake mesokanggenmo. Na·simang video-ko bon·e niangbo, aro gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, video-ko namnikode video-ko like ka·bo. Hai an·ching joljol ripengrang video-ko start ka·angainajok, da·o. Da·o skanggipa anga ripengrang na·simangna iani gimin explain ka·anggen, uni ja·mano iani gimin, uni ja·mano iani gimin mo. Uni ja·mano last-gipao ia dal·gipa asonggipani gimin, na·simang indiming da·o skanggipa anga ianiko explain ka·gen, iakodemo mamungba nangja, indiming ia bol dotgni nanga, ia dotsa, ia dotsa, indiming kosako aro indiming iako on·a, krus dakemo, ia indike ro·e on·a, dandanna gita. Indiming ka·maode iako indike datamo, nibo, gojalchi data iarangko indiming. Aro iako ka·mao stand data, bingbangna gita dakeming iako. Aro iade asongchaknagipamo tokta, indiming tokta nama dongjachim. Una anga ia chongipa toktako on·aijok, tokta nama dongjaini a·selo. Dal·a dongode dal·ako on·na man·genchim, indiming dongja. Dongjaini a·selo anga ia chongipako iako anga join ka·eming on·aijok chona toktakon. Uni ja·mano ia. Mo, iakode ma·siangakon na·simang. Iako nibo, iakode indin wa·a asongchaknagipakode wa·ako on·a. Aro ia indiming datamo. Ia nibo iade dandan chakna gitaba anga taria, dandangipaba. Iano indi anga iako on·tisa jitachengna, uni ja·mano explain ka·anggenmo. Ia nibo indike taria, iako ge·gniko indike on·e ra·eming, ia chinoni ra·aijok iakode dandanagipakode on·tisa bend ka·a aro mo. Sida ong·ode namjawani bend ka·e ra·a anga. Iakode on·tisa dandanagipakode. Indiming ia nibo, indike taria ka·marangoba gimikko na·simang name niangbo. Aro ianode on·tisa angaba design dake on·a iakode. Ia indike design dake on·a ia. Ianode ge·gni line dake on·a. Iano ge·gittam dake on·a. Namachim skangode, indiming da·ode gittang midingo taria anga ia bol gittang midingo, indiming da·o bol siahamo. Uni a·selo iarang on·tisa bend ong·angengaha. Indiming aro iarang bang·enchik namanjajokmo. Indiming iakode indike taria, na·simang niangbo name dake, na·simangba tarirangbomo, iako niming nokchi asongnagipa, nokrango asongnagipa dongna nangaia, mande re·baoba asongchaknademo. Indiming iakode, indike taria nibo, na·simang name dake niming ma·sirangbone, ripengrang. Indiming na·simangba, indike ong·jaoba, dingtang dakeba, na·simang iako niming style dake tarina man·aigenmo. Indiming da·o iako mesokatgen gittamgipao. Ia nibo, ripengrang. Indiming anga ianode indiming ia dorichimo. Ia biko wenaijok, indike wenaia wa·ako sol·eming. Ia nibo asongchaknagipademo. Iade indiming, indikeba dem·naba man·a iade. Na·simangba indike ka·ebo ia kosako ge·gni on·a. Ianode doriko ba mo wenchapa. Aro uni ja·mano iade asongchakna indiming aro ketchiniko mesokatgen name dakemo. Ia niangbo. Anga angkol pugipa dongjaini a·selo angkol pugija ia gojalchin dataia, silchin dataiamo. Datiming datoba iakode dem·na man·aia, datoba. Indiming aro iakoba anga angkol pugipa dongjaini a·selo gojalchin dataia. Indakemaiba gojalchi datomaiba iakode dem·na man·aiamo. Na·simang ga·suin kama niketcha aganetbo. Indiming. Oi! Asonge mesokatbo changsa. Angni jikgipako anga asongna aganenga. Da·o. Ayo, maning. Lekka porainaba namanjaha. Indike dandani ra·aiming. Lekka poraina, lekka poraigiparang ong·ode. Aro mobile nigiparang ong·ode, indike mobile nina. Aro indiming. Mo, aram ka·na nama. Aro iako anga dingtangmancha da·o mesokat iako mesokatbo name dake bend ka·eming mo. Ia angkoba indike tuliming, indike bend ka·na man·a, ni ka·matnaba man·a, chu·atnaba man·a, aro dem·etnaba man·a iako mo. Gadang gadang donga. Indiming anga iako gojal ka·mao datiming step dake tariamo. Ia bolko den·eba tarina man·a ia step dakeming. Iba anga ia bol chonani a·selo gojalko datisa tariaijok step dakeming mo. Dem·na man·aia. Chunaba man·aia, chunaba man·aia, Ni dem·na man·aia aro. Na·simangba niming tarie ra·angbo iako mo ripengrang. Nigiming da·o last gipao anga ia dingtangmancha ingko tarigipako mesokanggen. Sabarangde ma·sijanggenmo. Ma·sigiparangde mamu ong·ja namaia. Ma·sigiparangde nigiming ma·sigijagiparangna·sa anga mesoketenga aro iakode. Iade nigiming gimikan wa·arara ianode bol ge·saba dongjamo. Nigiming hai uanode bol dongkala aro wa·aba nanga. Nigiming ianode bol dongsrangja wa·ararasa. Gimikkon anga gojalchiba datja kaba kaja iademo. Nigiming iano on·tisa anga kae donenga, on·tisa takwatna kenimingmo. Nigiming iarangko mamang angkol pua, ia gimikkon angkol pua anga. Ia bini post gimikkon angkol pua. Ia post-rangko gimikko angkol pue ra·a, angkol pueming tekasan tekaiamo. Aro ianoba angkol pua den·e ra·a, aro kosakchiba den·e ra·a. Iako jatchio wa·asikna gitamo, dandanna gita aro uakoba nigin. Iano angkol pua, iakoba den·a jatchioni, aro iakoba jatchioni wa·ako den·a, nigiming iano sikaia wa·akodemo. Nigiming ia, nibo, nigi tarieming, aro iakode nigiming L dake tariamo. Iakode nigi on·aijok, aro uni ja·mano ong·kode inoni juraitaijokmo. Iako makeup ka·eming, tariataijok. Asongna gita. Nokrangode asongnagipa dongna nangaiamo, mande re·bajugo asonge golpoe rona gita. Name dake niangbo na·simang. Sawarangde mijalrangbo comment-o nang·ni asongna tarigipa ga·suani aganengamo. Ga·suama ga·suja na·simang comment-o aganatbo. Nigiming aro ka·manoba iako on·achim. Indiba iachibakde on·jajok aradana tarina aradaijok. Aro tarinade arajachim nigiming anga somoi man·jaharo iako tarina. Nigiming iako tarimitingon chingni bi·sa siaijok, siming nokcha chingaba re·angaijokmo. Una re·bapilidanga tarina a·sikjeming tarijajok iakode. Aro nigimingmo iako iachibakde taria. Nigiming iachibakde tarijahamo. Aro nigiming angni jikgipani pul ge·naba tariboni demand ka·ana. Iakoba nigi tariata simple dakemingmo. Wa·ako on·eming bera dakeming pul ge·na bina iano bia pul ge·enga ianibo. Nigiming pul ge·na simple dake tariata aro. Nigiming ripengrang anga na·simangna mesokataha angni tarianirangkomo na·simangba nigi tariming use ka·rimbo nokrangode asonggipa dongna nangaia. Mande saksa sakgni re·baoba asonge golponamo. Unigimin na·simangba tarie ra·bo nokrango nigiming simple dakemingmo. Noko somoi man·jugo. Angaba nigiming da·oba tarigen asonganirangkode. Da·ode somoi man·jaenga nigiming mi ge·a ja·man, mi rata ja·man, mi teta ja·man. Da·oba anga tarigen uarangkoba na·simangna mesokanggen. Na·simang video-ko namnikode like ka·bomo ripengrang. Nigiming ia video-kode ianon bon·e daina jok. Nigiming na·simangna anga mesokataha angni tarianirangko. Gimiknaan, bye bye.